Tademan su Tudtulan. Tademan kanu manga tudtulan kanu manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maitu bun su manga namakatundug sa kanilan. Maitu bun su manga nakilala sa dunya a manga taw, magidsan i liyu na inged endu sia sa inged, a sangat a mindulumasayan silan endu minggalbek silan sa kapayapat endu kagkabagel nu agama Islam. Saka maitu bun su manga tudtulan sa kanu manga inged a masla i lakit lambay nin sa kanu kinapayapat endu kinagkabagel nu agama Islam. Tademan, tademan na bamungkal sa gagaw, bagenggay sa pikilan. Tademan su Tudtulan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i manga mapia tanu bun, endu makanggulalan tanu sa mapia su manga kasuguan nu Allahu Ta'ala. Saguna, ya nami mapanudtul salkanu na su makempet a tudtulan makapantag kanu isa ataw ka ped kanu manga eskwela a nauna nakapatindeg sa Cotabato City. Ya nami ba nia mapanudtul salkanu na su eskwela a Cotabato State University a matun sa bandar a Cotabato ataw ka Cotabato City. Lagun a 1924, su nia eskwela na ya nin ngalan paganay na Cotabato High School, sabap kanu kinaliyu nu Act Number 372, sa naaden sa nakapatindeg su Cotabato High School kanu ika-8 sa February 1924, a pinatindeg nu provincial government nu Cotabato Province Empire, taman sa naaden su nia eskwela sa Cotabato Provincial High School. Kanu paganayan a lagun u kinaaden nu Cotabato High School, na paidu pen i manga bamangagi lun, taman sa midtatag intu pegkadakel su bangagi kanu nia ba eskwela kanu 1930. Su manga estudyante lun na nakabpun sa kanu manga lugar, dalpa a Libak, Kiamba, Pikit, Tacurong, Ampatuan, Maganoy, endu su ped pen a masupeg a lugar, mana su Parang, Pigcawayan, Midsayap, endu Dinaig. Torch ataw ka palitan i naumbal a simbulu nu paganayan a official publication nu eskwela a Cotabato High School. Saguna timpu na Torch bun i official a publication nu nia a eskwela. Kanu kinapatindeg u Cotabato High School, na ya paganayan a principal nin kanu 1924 taman sa 1934 na si Principal Adolfo Cascolan. Iganat menem kanu lagun a 1935 taman sa 1942 na si Aniano Tolentino. Sia kanu lagun a 1940 na su nambetadan a lupa nu Cotabato High School a ya nin kaulad na 8.098 hectares na inidonate nu kigkuan sa lupa a si Don Eduardo Cero kanu Cotabato High School. Iganat kanu 1945 taman sa 1947, na ya menem principal nu Cotabato High School na si Basilio F. Baptista. Kanu entu a lagun 1947, na su Cotabato High School na nakumpletu sa kagamitan na sports ataw ka sa basa na Arab a riyadiya. Su Cotabato High School na aden lun i nakagraduate a naaden a senator nu Pilipinas, mana si Senator Datu Salipada K. Pendatun. Kanu lagun a 1947 taman sa 1965, na ya menem nabaluy a principal na si Jose Gracera Medina Sr. Iganat menem sa 1965 taman sa 1971, na ya menem nakatundug a principal na si Rosario Oridain Alvarez sa dalem a 6 lagun. Kanu entu a timpu na nambalay ataw ka nakatindeg su PTA building a aden lun i walu ka classroom. Salta na saguna timpu na ya nin intu ngalan a building na CBPA building. Maitu bun ba nakatindeg su canteen building. Ulian nu entu na ya menem nakatundug a principal sa dalem a naka-4 lagun iganat sa 1971 taman sa 1976 na si Pablo Y. Toralde Alpas. Migkapaidu su naka-enroll kanu entu ba a lagun, sabap kanu guligaw a naaden labi den sa dalpa ataw ka inged a Mindanao. Kanu lagun a 1976, na ini-turnover Cotabato Provincial Government su Provincial High School Administration kanu kamal nu Cotabato City, sa lu ba minebpun su kinasambi lun sa ngala sa Cotabato City High School. Sia den intu kanu sakup a kamal nu Cotabato City. Su entu a kinaalat nin na effective sabap kanu effort nu kinadtatabangan nila former governor endu Regional Commissioner Simeon A. Datumanong, Cotabato City Mayor Wanji Ty, endu su nakatundug a principal kanu entu ba a lagun 1976 a si Dr. Payakan Telendo. Minebpun menem su kapedtatagitu sa kapegkadakel u manga min-enroll kanu entu ba a lagun. Salta na naaden su Region 12 a ya nin regional center na su Cotabato City. Nakapatindeg su isa ka andana building, a Chinese Chamber Building, endu ped pan a isa ka andana bun a ya nin ngala na building na Pablo Co Building. Endu natundugan bun a dua ka andana a ya nin bun ngala na Pablo Co Building. Naaden kanu 1977 i pagampaganayan a yearbook nu class 1976 to 1977. Kanu July 25, 1977, na nabaluy menem su Cotabato City High School sa Cotabato City National High School, sabap kanu kinasuporta nila Honorable Nongo Ipam, endu si former mayor nu Cotabato City, Wanji Ty. Madakel menem a manga building i nakapatindeg kanu entu ba a timpu. Ped lun su Administration Building kanu 1978, Bagong Lipunan Building kanu 1979, General Castro Building kanu 1978, New Home Economics Building kanu 1978, Woodford Building kanu 1979. Taman su principal kanu entu a timpu si Dr. Telendo, na pibplanu nin, pinagitung nin i maaden su CCNHS sa Polytechnic College. Sabap lu na si Honorable Harris M. Baraguir, Vice Governor nu Maguindanao Province kanu entu a timpu, salta na sekanin mambu na naaden sa President nu Class 1953 nu Cotabato High School Alumni Association. Taman sa midsulat sekanin sa pinangeni nin kanu presidente nu Pilipinas kanu entu ba a timpu a si President Ferdinand Marcos sa maaden su CCNHS sa State College. Salta na siniportan sa Resolution Number 1, Series of 1981 of Class 1953 nu Cotabato High School. Sabap kanu kabagel mambu nu kandua, kapangeni kanu Allahu Ta'ala, su Kadenan, na minunga su entu sa mapia. Naaden su Batas Pambansa 484, sabap kanu support, tabang nila Region 12 Assemblyman nu House of Representative led by Honorable Datu Blah T. Sinsuat, Anacleto Badoy, Ernesto Roldan, endu si Tomas Baga. Entu ba su Batas Pambansa 484, entitled An Act Converting the CCNHS into Cotabato City State Polytechnic College, sa inapprove atawa ka na-approve ni House Speaker Querube C. Makalintal, endu inapruban nu andang a presidente nu Pilipinas, President Ferdinand E. Marcos, kanu June 10, 1983. Su administration, faculty, manga gumagalbek, endu manga estudyante na naaden su inaugurated sa formal den a kinabpun nu operation nu Cotabato City State Polytechnic College sia kanu September 27, 1983. Sa su principal nu Cotabato City High School a si Dr. Telendo na nabaluy sa sekanin i OIC President nu CCSPC. Namba i sabap nin sa uman mauma i nambagay atawa ka ulan-ulan na sambag ka aden su intramurals nu CCSPC. Sia den kanu lagun a 1986, ulan-ulan na August, napupus su termino sa OIC President nu CCSPC si Dr. Payakan J. Telendo. Nabaluy sa College President kanu entu ba a lagun, iganat sa ika-7 sa August 1986, taman sa July 4, 1993, si Dr. Bologyong Pangan Pendaliday, sa nadtalu sa sekanin i pagampaganayan a presidente nu CCSPC. Pegkadakel mambu i bangagi sa CCSPC. Aden menem manga building a inebpunan i kinatindeg lun kanu entu ba a lagun, su building a ya nin ngala na Science Building. Taman sa naaden su entu a building sa Laboratory High School Building. Sa saguna timpu na ya nin ngala na Dr. Bologyong P. Pendaliday Building. Guna su mapupus menem su termino ni Dr. Pendaliday, na ya menem nakasukli a presidente nu CCSPC na si Dr. Payakan J. Telendo. Nakadua ka termino bun, iganat kanu lagun a 1993 taman sa 2003. Kanu lagun a 2001, na naaden su pagampaganayan a State of the College Address ni Dr. Payakan J. Tolentino. Isa kanu dalem u kinadtalu-talu nin na kaaden nu pundasyun nu CCSPC sa maaden sa university. Ya maitu na inebpunan nin su kapagitung sa ma-convert su CCSPC sa university, taman sa kinumonsulta sekanin kanu manga taw nin. Kadtalu ni Vice President for Administration and Finance, Dr. Abunawas P. Dalliday, i kadtalu ni Dr. Payakan J. Tolentino na ya nin kun inggungalan kanu CCSPC upama ka maaden a university na Cotabato State University. Gum ba mbibitiala i pagitungen den i ma-university, na lukes tu antu si Dr. Tolentino, may he rest in peace, na di pedsuling tu sa decision. Wi, tig nin, Abunawas, ay dyan su langun nu taw i kalinian nilan. Na ya den na popular a ngala nin na university maya Cotabato State University. Cotabato State University, Cotabato. Upama tig i sarpay ka su tunumul, na nia ba i pangenin tanu ka kapenggungaan na bagidsa kanu girek, ya nin mana langun stakeholder. Dikena si Ustadz Hashim, si Ustadz Dr. Pin, no. Everyone who live and die in Cotabato City na dapat a kaidsan. Na da nin masot, ugaid na ridsuan nin. Ka tembu antu first, endaw i kina-state college, nia nin pinggula tig nin inbreeding. Sekitanu papamanduay, asal nu manga master. Enggu su nau su inbreeding, na maya consortium. Ka nia ba i udsada na kina-university nia. Taman sa inebpunan ni Dr. Tolentino su entu, ugaid na kahanda nu Allahu Ta'ala na saut sa napuput su terminu nin. Kanu timpu a presidente si Dr. Tolentino na madakel i manga building a naaden. Naaden kanu timpu nin su demolition u naka-45 lagun a Cotabato High School building, main building. Ugaid na nasambian sa new building a saguna na ya nin ngalan na Dr. Payakan J. Tolentino Building. Maitu bun na naaden su College of Agriculture Building, Forestry, endu ped pen. Labi den su kinapatindeg u Masjid Ash-Sharif a mailay sa kanu ligid nu Sinsuat Avenue. Balasan sekanin nu Allahu Ta'ala kanu kinatindeg u masjid a taman saguna na mailay bun su entu a masjid a pedsambayangan nu manga estudyante, gumagalbek endu manga bamamandu a manga Muslim. Endu ped pen a naaden na madakel a manga programs i manga naaden. Pedlun den su kinaaden nu Graduate College, Laboratory High School, kinaaden nu Islamic Studies, maitu bun su Arabic subject a gapangagyan nu langun nu manga estudyante a manga Muslim nu CCSPC. Nia si Dr. Teng Alim, Vice President for Academic Affairs, pantag bun kanu timpu ni Dr. Tolentino. Until such time, in 1998, Dr. Payakan J. Tolentino was able to solicit 81 IT instructor from the Department of Budget and Management. So from there, the college was operated smoothly. The time is so short for Dr. Payakan J. Tolentino to realize his dream for converting this college into university. Kanu lagun a 2003, na ya menem na presidente na si Dr. Dingan C. Ali. Nakadua ka terminu bun i ganat kanu 2003 taman sa 2011. Madakel bun i manga naaden kanu timpu ni Dr. Dingan. Pedlun su kinapatindeg nu E-Building. Nadsimintuan su manga lalan, endu madakel pen i ped. Maitu bun a pinagkapia nin bun su masjid sa CCSPC a pinatindeg pen ni Dr. Tolentino. Kanu timpu ni Dr. Dingan Ali, na naaden su pagampaganayan a AACOP visit kanu manga programs nu CCSPC. Nia si Dr. Telma F. Villa, pantag kanu accreditation nu manga programs nu CCSPC. For further information, President Ali worked hard for the accreditation status of the college academic programs. The master's program, particularly MA Education, Master of Arts in Public Administration, and MS Agricultural Extension, are now in level 2. The bachelor's program of Information Technology, Secondary Teacher Education, Social Work are in level 1. Pigkahanda nin bun su kaaden bun nu CCSPC sa university. Ugaid na bagu intu pinggula na minidsa bun sekanin u suportan sekanin kanu entu a kahanda nin. Sa ya nin ibedtu sa CCSPC na Cotabato State University. Nia su entu a kadtalu nin kanu lagun a 2009, si Dr. Dingan C. Ali. I am now asking your support because I am determined to submit the papers for conversion of the CCSPC into university. Are your gestures saying that you support me? All right, alhamdulillah. We will do that. We will do that. Effective January, because by Thursday I will be receiving a Xerox copy from Sultan Kudarat. Ano ang proposed pangalan? Sabi ko, para walang hidwaan sa taga-Laya at taga-Ilud, I propose that it should be Cotabato State University. Cotabato State University. Sabap kanu entu na napaliu sa Memorandum Number 021 pantag kanu karipaladu nu komiti nu kaaden nu CCSPC sa university. Sa ya lun nasanganan a chair na si Dr. Thelma F. Villa. Nia si Dr. Teng Alim pantag bun kanu entu a pigkahanda sa ka-university nu CCSPC kanu timpu ni Dr. Dingan. Dr. Dingan Ali continued the dreams of the late President Paiakan G. Talindo. During the time of Dr. Ali also, that the intervention of politician was seek by President Dr. Ali. He invited the former Congresswoman Bai Sandra Sema to have a short meeting. And that meeting was held in the conference hall of the college, in the administration, now the accounting office. And during the short meetings, I still remember that the former Congresswoman Bai Sandra Sema instructed Dr. Dingan C. Ali to prepare all the requirements. After all those requirements are prepared, just inform me, as said by the good Congresswoman, if you are ready, so that I can move to the Congress. Kanu lagun a 2010, na nakatapnay ni Dr. Ali su manga nisisita nu kaaden a university nu CCSPC, lu kani former Congresswoman Bai Sandra Sema, House of Representative, First District of Maguindanao, endu Cotabato City. Kanu entu ba a lagun, kanu ulan-ulan na August na inipayag ni former Congresswoman Sema sa su sponsor nin a bill a maaden a university su CCSPC na nakaamung kanu priority bill. Nauma su lagun a 2011, napupus su termino ni Dr. Dingan C. Ali. Da pun makapamili sa ikapat a presidente su CCSPC. Ugaid na nabaluy a OIC President nu CCSPC si Dr. Thelma F. Villa, iganat sa ulan-ulan a June taman sa December 22, 2011. Iganat menem sa December 23, 2011, taman sa January 2012, na ya menem naaden a OIC President na si Dr. Eloisa W. Pandiranga. Kanu lagun a 2012, January 31, na naaden su ikapat a presidente nu CCSPC, si Dr. Damang Salahuddin Bantala. Nakadua ka termino bun, iganat sa 2012 taman sa January 2020. Sa kanu timpu ni Dr. Bantala na nakapas su Republic Act Number 10585 sa House of Representative endu Senate kanu February 6, 2013, mandating the conversion of the CCSPC into a state university a ya nin manggungalan na Cotabato State University. Sa inapruba ni President nu Pilipinas kanu entu a lagun a si President Benigno Simeon C. Aquino kanu May 24, 2013. Aden manga sarat a dait a i-comply nu CCSPC bagu maka-award su Cotabato State University. Madakel bun i naaden kanu timpu ni Dr. Bantala. Nia su ped kanu entu a naaden atawa ka napasad ni Dr. Bantala labi den sia kanu pidtalu a accreditation. So in terms of instruction, we improved a lot in terms of accreditation. When I served as college president, there are only six programs accredited. By this time, all programs were accredited, including reaching Level 3 included most of the program are now level 2. On the other hand, we received a certificate of program compliance from CHED Region 12 of all the programs, including the graduate program. Isa bun a naaden kanu timpu ni Dr. Bantala na su building a mailay kanu ligid u lalan a Sinsuat Avenue a sia nakanggulalan i kinatindeg nin kanu timpu ni former Congresswoman Bai Sandra Sema. Kanu timpu ni Dr. Bantala na nakapamasa sekanin sa manga libro para kanu library, naaden su wifi sa kanu campus nu CCSBC, endu madakel pan i ped. Kahanda nu Allahu Ta'ala, napupus su termino ni Dr. Bantala sa pagkapresidente kanu January 2020, sa dala pan maka-award su university sa kanu CCSBC. Ya nakasukeli a presidente, ikalima a presidente nu CCSBC na si Professor Sema G. Dilna. Dala maantab kanu timpu ni Dr. Dilna i maaden su COVID-19 pandemic. Kena bu sia sa inged ka taman sa intilu na dunya nakapayapat su entu a pandemya. Apia ka maitu na nakadtalaguy sa mapia su CCSBC, sa aden antu na apia su manga meeting na sia den pakaukit sa online. Maitu bun ba, initalus bun ni Professor Dilna su kaaden nu CCSBC sa university. Inibetad nin a mangunan kanu komite nu conversion nu CCSBC sa university si Dr. Tarhata Piang Sulaiman Gamalon. Pinggalbek nu entu a komite su nakasangan sa kanilan, salta na mailay sa CCSBC su kinadtatabanga, kinaisa, endu kinapamagayun sa masampay su kahanda. Kanu ulan-ulan nu December na naaden bun su final validation nu CCSBC a ya lun minggula na su CHED National, sabap sa timpu a pandemic na online bun su entu a validation. Nia si Professor Dilna. Makapatindeg su Cotabato State University na kanu 2013 na in-sponsor su Republic Act 10585 ni former Congresswoman Bai Sandra Sema sa House of Representatives, at minukit sa Committee on Higher and Technical Education sa Congress, na bali naaden su entu ba a batas, Republic Act 10585, otherwise known as conversion of the Cotabato City State Polytechnic College into Cotabato State University. Bali, namba a batas na conditional. Although approved in principle, ugaid na di sekanin ma-implement taman sa di ma-comply su manga requirements a inenggay nu Commission on Higher Education. Ya nin mana na mapangaden nu eskwela su entu ba a manga requirements. So, madakel intu a requirements, entu ba i ini-comply. Taman sa napupus su term u presidente nami, na da sekanin ma-comply, ugaid na masela i napanambilan nami, mana bun su pedtalun ku antu sa leka, na iganat sa kani Dr. Tilindo, Dr. Bob Pin Daliday, Dr. Dingan Ali, Dr. Thelma Villa, ka sia-sia nin na si Dr. Bantala, na masela i foundation a nakatabu nilan sa kanu eskwela, sa para maging university. Okay, na from time to time, iganat sa kinayan ku nia na bagi-baluyutan kami nu CHED through regional office sa Koronadal City, enggu national office validation. So, minukit i nia sa evaluation enggu validation. Entu pan ka pimitingan nian lu sa tig ian a commission en banc. So, ur ba silan, ur ba i binutuhan nilan antu sa ngintu approved den atawa ka dili. So, enggu su napauna nilan i nakumplitu su requirements. So, da manggula nian, atawa ka kena ka approved sa kanu Cotabato State University. Guna mauma su lagun a kapapantagan saguna 2021, bagu pamun, sia kanu ulan-ulan nu April, na linumyu su resulta nu kaaden nu CCSBC sa university. Naaden den a university sa ya nin den nanggungalan saguna na Cotabato State University. Nia si Professor Dilna. So, kagaiba antu na inengganak ku den sa information through Commissioner Ronald Adamat, sa su Cotabato State University, na effective kagaiba antu na approved den sekanin. So, entu ba i naukit nin sa maitu, brother. Cotabato State University. Uway, na samaya na initially na kagaiba antu i kina-declare u Commission on Higher Education, minukit sia sa kanu meeting nilan, edtalun nilan, Commission en Banc meeting. Sa bali entu ba sa maitu na kagay sa maitu i kina-inform sa lekitanu. Ugaid na ibagawal nian bun su kalitasen, su certificate nin sa kena mauget sa maya. Ugaid na mudju sa kagay antu, na sa maya na nasambian su ngala na eskwela tanu sa Cotabato State University. Alhamdulillah. Manga Bangsamoro, sabap kanu kinapamagayun, magidsan i su manga bamamandu, gu magalbek, endu apia su manga alumni a pinangunan nu presidente nin a si Ustadz Saudi Abubakar, na nailay su kinadtatabanga, kinaisa, na inenggay nu Allahu Ta'ala su kahanda nu eskwela sa maaden a university, namba su Cotabato State University. Na medyo sukur-sukur aku sa Allahu Ta'ala, sabap sa kanu kinapamagayun su manga tagapeda ku sia, su manga officials, su manga estudyante, su manga alumni, gu su tabang u community leaders, na nasampay tanu su Cotabato State University. Entu ba i masia nagedam ku, na ginagawan aku sa kanu suporta nu langun nu sekanu a tinababang sa kanu kina-achieve sa kanu nia dream nu langun nu sekitanu, ka masela i nia a blessing atawa ka rizki kanu madakel kasela-sela nin na kanu manga youth, sa kanu manga estudyante a mangagi. Kena saguna ba timpu ka taman sa taman, umengka kabipianan tanu su ukit nin. Ya nin mana na uman i isa na enggulan nin su kasanganan lun, su estudyante na munut sa atulan, su manga faculty menem na enggulan nin sa mapia su kapamandu nin, su administration na patidtun nin su lekanin a kasanganan, na su community leaders na tumabang, na insha Allah na gapia i nia. Masela i makangguna nin sa kanu dalepa tanu taman sa taman, insha Allah. Gawa ng batas na ito ng ating putihing former Congresswoman Bai Sandra Sema in 2013, at then Dr. Bantala as the college president. So, napakalaking tulong po at saka sa peace and order and support ng city government through the Sangguniang Panglungsod na bumigay ng resolusyon at disiplina sa ating mga kabataan. Kasi pag walang disiplina, wala rin po ang ating edukasyon, sir. At saka sa BTA Parliament, bumigay rin sila ng resolution in support to the conversion. So, ang lahat po ay nakiisa, united to the realization of the Cotabato State University. At kami po ay nagpapasalamat, pati na rin po sa media, at ang ating mga updates ay naipaabot natin sa ating mga stakeholders. Bagu nami pupusen su nia a tudtulan, na sabutan tanu muna sa makempet su pidtalu a nia a basa a Cotabato. Sa ngin ba i asal nin su nia a basa, su Cotabato? Nia si Dr. Abunawas P. Dalliday. Dalpa ku a Cotabato, tantawan nu manga naninindeg. Ilay nu i kinasurat anan sa tudtul nia sa eskwela, Ustadz Jerome Hashim. Da makasurat san i Kutawato. Kaya inisurat san na Cotabato. Kung saan doon nakuha ng North Cotabato ang pangalan niya. Natagak su pusaka. Ka sia aku pan sa meeting, lu sa pened, lu sa pawas. Na miandu ku pebawang, Bapa, ka dutuma ku bu. Dutuma ku bu kani ama ka matag an ama ku lu, mawatan su ama ku. Na dutuma ku sa pisu ka pakakua sa tira-tira. Na miabuluki sa Kutawato. Nan-den ba i minila sa pamusungan na Bangsamoro na Kutawato. Na guna i pedsurat, na natagak su Kutawato ka maya na sa inisurat anan sa lekitanu, kena sekitanu i semulat lun. Pag-correct benal. Mia pan sa university, saki mismo i kumurek. Di nu ipedtagak su Kutawato. Ka inumbal nin na Kutang Bato. Initagalog. Na ini-shortcut na Cotabato. Na saguna, na ya nin ngala, ka namba i bagumbal antu a landmark kami, no? Na ya nin ngala, san ba minudjag kanu Kutawato. Fort Rock. Ya nin mana Kutawato. Dikena Fort Stone, ka stone na manot. Na nia Fort Rock, ya nin mana Kutawato. Na apia entain den a Maguindanaon, Moro, Asian migkasela. Menin mamba i, nia nin bun madtalu, Kutawato ba. Kagina den nakaisa na international a manga media. Kagina gatataw i Bangsamoro. Na ya pegkua su andang antu a presidente. Na inidsan kami. Ngin i madtalu nu a sawalu a word. Anda i kadtalu nu na gatawan den i Cotabato. Da pidtalu ka ya tabia Kutawato. You see? International name nin na Kutawato. We, u pedtaliuling i politika na maya. Kuan antu sa Moro i Kutawato na ka kutang bato. Tinagalog. Enggu su kuana ini-shortcut ka Cotabato Province. Na saguna English tu na fourth struck. Namba tembu manga player tanu sia, manga estudyante tanu sia, bro, bakabet kay. Na ya nin kamisita fourth struck warrior. Kagina da ma-realize su Kutawato State University. Ka Cotabato. Tagalog. Na tanudi nu ustadz, adu kanu manga ali ku, Ustadz Dirun, enggu seka Hashim. Ya first class a citizen na Malaysia na native Malay. Apia langun na nakalu sa Malaysia na namba i first class. Langun na galebek anu na ga-American nin. Ka first class citizen i native Malay. Sekitanu Bangsamoro, da tau ma-recognize sa da pan Espanyol sia. Si Duterte mismo pidtalu. Wala pang Bisaya, meron nang Muslim. You see, Duterte na namba ba sia na sama makasaligan sa intiro dunya. Presidente tanu. Na ikangke da pan antu bun antu. Na namba i pusaka sa lekitanu. Na su upama den, endu nakakineg san. Na di tanu ndadawaya, di tanu sisigi, ugaid a liputan tanu i kagemaw na endaw i sabanta-bantang a bantang a history na Bangsamoro. Ka nia ba kapegkawi nga da tau makasulat, memorize nin sa laki, memorize ku. Kena den gelu, sa anu ba i kabarakatu. Kuana na tu ba, wassalamu alaikum warahmatullahi taala jami'an wabarakatuh. Inged ku a Kutawato, dumbanu langun tanu, singanin ku kalilintad u dalepa. Manga Bangsamoro, san ba napupus su makempet a tudtulan pantag kanu Cotabato State University. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i taupikan nin su manga pegkamal sa CSU a banguluanan nu presidente nin a si Dr. Sema G. Delna. Pakabagelen nu Allahu Ta'ala su kapedtatabanga, kaisa, kapamagayun, endu kagkakalimua. Kanu inggalan u manga tanggaped aku kanu nia pakaragian a tademan, si Dr. Ustadz Abdul Wahid Hashim, si Ustadz Muksim Pada, su researcher nu tademan Dr. Ustadz Albaya Badruddin, su nakapanudtul salkanu si Hatta, nia ba su bagu a suara nu Bangsamoro. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.